Ik wou in stuk of 5, 6, 7 fan dizze loopeenden hawwe. Dus ik ha 10 eieren kregen en dy ha ik yn de broedmasine. Ik ha hjir in broedmasine yn it hok stean. En broedmasine stuk, sal it sa wêze, hè? Eieren ûnder in eend hier neerleit, dy sat in eend te broeden op it dakje. No, ha ik dy eiers moai ûnderstopt. En der binne der 2 útkommen, de rest was niet útkommen. No, dat waren ook noch tafallich in mantsje en in wyfke. No, en toen waarden se hier kukentsjes en sa binne se hier grutbrocht. Helemaal met de hand. Se ha noait gjin water sien yn it begjin niet. En se klompen, dat is hun moeke. Want se reagearje allinne mar op de klompen. Hè? Klompen is hun moeke? Ja, de klompen was toen ze heel klein waren hun moeke. Gelijk by de geboorte de klompen derby en dan is dat hun moeke. Dus overal waar de klompen heen gaan, gingen hun ook heen. En nou noch. Kom mar. Kom mar, dizze kant út. Kom. Kom mar, kom. We gaan hier langs. Kom. Kom. Kom mar. Goed zo. Dit binne myn freonen. Ja? Ja. Altyd by elkoar, elke dag. Kijk, dit is ons paradijsje hier, hè? Op Skilkampen. Kijk, nou binne we by de kippen. Nou, zo voer ik hier dan mijn beesten 's avonds en dan, als we dan klaar zijn, dan gaan we weer naar huis met het hele spul. Ik lust dat ook wel. Maar dit verwacht ik net zo min in de stad. Nee, hè? Nee, dat is een heel uniek stukje hier. Dat is een heel mooi stukje natuur. Dit is echt puur natuur hier. Nou. Dat mukkers en makkers nou een hoop eiers krijgen en jonkjes, dan wordt het groepje vanzelf groter. En dan komt de gezinsuitbreiding? Ja, dan met makkers met dan wel eikers hebben. Dus dan heb je nou al zin in, want dan wil je paken? Ja, dan wil we paken, ja. We gaan elke avond gaan mukkers en makkers met om de piepen te voeren. Dus dat is een dagelijks ritueel? Dat is een dagelijks ritueel, ja. En ik zeg ook altijd zo, als je vervelend bent, dan kom je me net als in een etalage te hangen. Peking eend. Hè? Nee, deze gaan nooit meer weg. Dit zijn mijn grootste vrienden. Ja, dat weet het pad wel, hè? Dan kijk ik nou eens naar huis, hè? Dan kijk daar wonen ze. Wy ha hjir froeger altyd wenne, mei ús heit en mem en myn broers en myn suster. Ha we hjir altyd wenne en myn broers binne hjir út de hûs wei troud. En myn suster is helaas overleden, dy is der net mear. Ik bin hjir mei ús mem wenjen bleaun en ús mem is 85 jier wurden en ik ha altyd ús mem fersoarge hjir. En ik kuierde wolris mei ús mem wat troch it doarp. En dan seinen se wolris, Rinse kuiert even mei syn mem wer even troch it doarp. No, hjir komme we dan yn de keamer, want ik bewarje eigenlijk fierste folle fan alles. Ja, no, dat is ek in âlde gids, dy is ek fan 1970, tink ik. Dat is in hiel âlde gids. No, dy bewarje ik dan ek. Dêr stiet dan wer wat yn en dan bewarje je dat mar wer. Ja, ik doch der noait wat mei, hear. Ik kin likegoed fuort. Mar ja, dan bewarje je dat mar wer. Dat is mar, ja, dit is mar sa'n gekte. Ja, je bewarje dat, mar je wit sels net wêrom. Doe't ús mem oerleden is, doe ha ik tocht, verdorie, want ik hie in hiel leaf famke. En ik tocht letter, hie ik dat mar trochset. Dan hie ik no troud west en bern hân, tink. Want dat wie in hiel leaf famke. Dy kaam út Drachtster Kompenije, kaam se. Dat wie Betty, wie dat, in hiel leaf famke. Mar ja, ik ha it sels útmakke. Want wy wienen wat frijbuiters. Ien fan myn broers wie der mei en mear fan de jonges. No, dan giest sneontejûn op stap. Dan wiest nei Ljouwert ta. En we wienen dan in ploechje. Of we giest even nei Grins, sneontejûn, dan wienen we nei Grins. En dan wienen we ek wol even op stap. En dan even nei de Sjinees yn Grins, even Sjinees ite. En we wienen no net sa'n protte drankminsken hear, mar even nei de Sjinees ta, even Sjinees ite. Yn de Grins en dan wer nei hûs. En dan giest en dan wie ik mei de jonge bazen op stap, mei de jonges. Mar dat wie jo stap op in jûn, ergens Sjinees ite? Ja, ja, dat wie eigentlik myn, ja. Is toch ek apart? Ja, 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 ja. Mar, mar, mar letter, doe binne de jonges allegear troud en doe letter tocht ik wolris, ferdoarje, no bliuw ik allinne oer. It feintsje út Menaam, dy jaget troch it griene wâld, hy wriuwt tsjin elk jongfaam yn hiel de wide wrâld. No ja, no ja, want sin en wil is mear as jild yn bosk en iepen fjild, yn bosk en iepen fjild. Sjoch ik in bliere faam, ik ryd der net mei feart bylâns it feintsje fan Menaam, mar ik gryp myn griene kâns. No ja, no ja, want sin en wil is mear as jild yn bosk en iepen fjild, yn bosk en iepen fjild. No samar? Skitterend! Oh.